Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton dan pendengar channel Studio 9. Jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel kami. Dan jangan lupa juga untuk tekan loceng untuk stay up to date bersama kami. Apa nak tahu pasal integriti? Kita selalu bercakap tentang kecemerlangan itu sendiri. Tapi, adakah kita betul-betul menjaga manusia dalam sistem kita sendiri? Podcast khas UMS kali ini membincangkan tentang realiti bully, gangguan seksual, budaya takut dan keberanian moral dalam organisasi. Ini bukan sekadar polisi, tetapi tentang manusia. Berdiam diri itu bersifat neutral ataupun bersubahat. Hari ini kita berjumpa lagi bersama pengarah bahagian integriti UMS, Encik Darwis Arwang. Assalamualaikum Cik Darwis, apa khabar? Waalaikumsalam, Alhamdulillah. Alhamdulillah, lama Apa sudah khabar? dapat. Lama tidak jumpa. Ini saya pikir podcast yang ketiga. Ya, kalau gabung dengan KP yang keempat sudah Cik. Alhamdulillah. Baik Tuan, bila bercakap tentang topik hari ini, kita dah gabungkan 3 polisi dan tadbir urus kan nama dia. Garis panduan. Garis panduan. Jadi kita mula dengan something basic lah Tuan. Iya. Kadang-kadang bila kita cakap tentang bully ni, orang selalu berfikir dia bersifat fizikal, memukul, lebam-lebam, mungkin baju dia koyak-koyak ke apa kan. Tapi sebenarnya, apakah bentuk bully yang paling ramai tak sedar sebenarnya berlaku di kampus ni? Okey, terima kasih saudari moderator pada petang ini yang ceria nampaknya dengan tajuk bully. Saya fikir kita mulakan. Soalan itu sebenarnya membuka satu perspektif baru yang perlu kita lihatlah. Bahawa sebenarnya bukan yang paling bahaya sebenarnya bukan bully yang kuat bunyi. Maksud dia kan kalau luka ada fizikal dan sebagainya, bukan. Tetapi yang berlaku perlahan sampai kita jadikan dia sebagai normal. Kita normalisasikan keadaan yang salah itu kan sebagai kebiasaan. Itu yang paling bahaya. Contoh, saya bagi contoh di sini, contoh dia body shaming. Ada yang panggil kan, oh si bulat, si koyok dan sebagainya kan. Itu kita panggil sebagai body shaming. Itu lagi sebenarnya kan lagi menyakiti daripada bully yang melibatkan kecederaan fizikal dan sebagainya. Contoh yang kedua, sindiran dalam WhatsApp group. Sekarang kita banyak WhatsApp. Betul. Banyak WhatsApp kan. Jadi disindir pula kan sehingga ada yang tidak boleh tidur. Malah dia rasa dia telah dipermalukan. Kalau 10 dalam WhatsApp atau 100 dalam WhatsApp, sebanyak itulah dia rasa telah dipermalukan. Saya bagi beberapa contoh lagi supaya nampak perkara ini ya, bahwa benda ini yang paling kita takut. Yang ketiga adalah memulaukan orang. Dia datang pejabat, dia jumpa, dia mengelak. Masa makan tengah hari kan, kalau walaupun dia rasa boleh menjadi kawan, dia juga tidak ingin menjadi kawan. Memulaukan. Dan satu lagi, malu-malukan seseorang depan staf. Ada yang kadang-kadang jumpa dia cakap, anda begini, kamu begini, kan, sesuatu yang sengaja memalu-malukan, kan, mengejek cara bercakap. Dan yang contoh terakhir adalah membuat orang rasa kecil hati. Dalam garis panduan UMS yang telah kami sediakan di bahagian integriti adalah bully bukan sekadar fizikal, ia termasuk bully lisan, bully cyber dan juga bully bukan lisan. Jadi kadang-kadang luka paling dalam itu adalah luka yang tidak berdarah. Luka dalam hati kan Tuan? Luka dalam hati, disimpan. Bila Tuan senaraikan jenis-jenis bully yang bukan fizikal tu kan, aduh teringat pula tahu kisah-kisah lama saya. Unfortunately memang itu sudah jadi norma kita kan. Kita mau cegah benda tu pun tidak dapat sebab kadang kita pun sendiri buat benda tu secara tak sedar kan Tuan. Sebenarnya bukan tidak dapat, kita ada kita perlu ada keberanian. Kita perlu tampil dengan cara yang betul dan beradab untuk menghadapi. Jangan sampai benda itu kan menjadi kebiasaan atau menjadi normal kepada kebanyakan masyarakat lah, orang-orang kita.
Tapi yang paling menyakitkan hati kan Tuan yang saya rasa lah dalam topik begini kan. Apabila kita tahu kita tidak salah. Benda tu boleh fikir dengan logik. Kita tidak salah. Semua orang faham. Oh, bukan salah dia. Dia tidak kena mengena pun. Tapi somehow semua orang berdiam diri. Semua berpeluk tubuh. And then kita yang jadi mangsa pun kita jadi diam. Jadi apa pendapat Tuan pasal ni? Kenapa semua orang jadi diam? Kenapa tidak berani untuk lawan benda tu? Oh, benar sekali ya. Ini sebenarnya menyentuh konflik dalaman kita lah. Ya. Sejauh mana kekuatan yang ada di dalam, sejauh mana kita berani untuk menyuarakan. Jadi soalan dia kenapa ramai mangsa memilih diam. Malah saksi pun diam. Kenapa? Kan? Sebab manusia takut sebenarnya kehilangan. Saya ulang, takut kehilangan. Kehilangan kawan, kehilangan kedudukan, kehilangan itu, kehilangan ini, macam-macam lah. Jadi takut juga dianggap bermasalah. Betul. Sebab benda itu apabila dinormalisasikan, maka kalau tersilap, kita cakap lenggok yang kita nyatakan, kita pula dikatakan bermasalah. Sahabat yang, kamu tidak sealiran lah dengan saya. Tidak generasi lah dengan saya. Kemudian takut di pulau. Ini lagi satu hal, takut di pulau dan takut kerjaya terjejas. Apatah lagi kalau si pelaku itu kan adalah yang lebih berkedudukan, berpangkat. Jadi kalau saya lakukan mungkin saya terjejas. Kemudian dan juga takut orang kata kita ini terlalu sensitif. Kami bergurau saja, yang kamu sensitif itu apa hal? Itu dia takut. Dia dilabelkan ke arah itu. Dan kadang-kadang mangsa bukan takut kepada pelaku sebenarnya kan, tapi mereka takut kepada budaya. Dia cakap saya boleh, tapi kalau saya lakukan ini besok lusa saya kehilangan kawan, saya kehilangan tempat untuk bergosip dan sebagainya. So budaya itu lebih ditakuti daripada melaporkan. Itu yang kita takut. Bercakap tentang budaya ni kan, tadi saya ada key point Tuan di situ. Gurauan tu. Yalah, siapa tidak suka ketawa kan. Kita pun mau happy-happy. Kita mau pergi kerja happy. Kita mau masuk kerja happy. Kita mau balik dengan keadaan happy. Tapi kan Tuan, di manakah the line in between tahap gurauan tu sebenarnya melampaui batas? Betul. Jadi bila kita cakap budaya tadi itu kan, dia bertitik tolaklah tentang sesuatu yang kita sukai yang telah dinormalisasikan. Kalau kita langgar seolah-olah kita sudah tidak seiring. Jadi benarlah gangguan itu, gurauan itu boleh jadi gangguan. Bila seseorang mula rasa terhina, dia rasa takut, tertekan atau terganggu secara emosi. Jadi ia bukan lagi sekadar gurauan. Masalah terbesar budaya kerja kita hari ini, khususnya di UMS kan, kita dapati ramai orang mengukur niat sendiri. Oh, macam mana Tuan? Mengukur niat sendiri. Dan tetapi lupa mengukur kesan kepada orang lain. Saya sebenarnya mau berjenaka saja. Itu niat dia. Tapi rupanya yang jenaka itu telah memalukan, telah melukai orang semada secara fisikal ataupun emosi. Itu sebenarnya garis panduan di dalam menentukan gurauan itu, adakah dia sesuatu yang melukai orang yang diberi gurauan berkenaan. Macam contoh lah Tuan, saya bagi Tuan contoh. Macam mana kalau ada si fulan ni, dia terasa hati sebab dia kena tegur, oh kau makin menggemuk pula tahu. Itu dikira boleh diambil tindakan ke Tuan? Kalau sekali mungkin itu pendapat yang bagus. Pendapat yang kita dapati bahawa sesuatu teguran untuk kita kan. Tapi bila diulang, setiap kali jumpa diulang, dia sudah mempunyai niat yang lain. Itu yang boleh dikatakan ke arah bully. Apabila dia diulang, apatah lagi pada keadaan yang tidak betul. Okay? Kalau ditegur mungkin secara berdua begini kan, oh mungkin itu satu gesaan kan. Tetapi dia tidak tegur dalam keadaan begitu, dia tegur semasa ramai orang. Itu jelas sekali ada niat yang kurang bagus dan boleh dikatakan bully. Bila diulang dan apatah lagi dalam keadaan yang sedemikianlah di khalayak ramai.
Aduh, sakit toh. Sebab saya ini cepat terasa juga, tapi yalah, kena pandai bawa diri juga kan. Sebab kalau kita sikit-sikit terasa hati, macam mana juga mau hidup begitu kan Tuan? Kita tidak tenang bah hidup sendiri. Betul, tapi gurauan yang kita maksudkan di sana itu adalah sesuatu yang menyebabkan seorang itu mulah terasa. Sebab kalau sekala kita marah juga kan. Tapi marah itu akan menimbulkan motivasi. Sebab akhirnya kita akui bahwa kita ada kelemahan itu. Contoh dia macam contoh tadi kan, kamu semakin bulat lah. Oh, dia dapati bahwa rupanya saya kena jaga kesehatan. Tetapi bila diulang, oh akhirnya orang cakap, dia ini menegur untuk kebaikan saya, kan menghina saya nih. Itu baru titik mulanya bully itu. Di situ nampak perbezaan dia kan Tuan. Nampak kecil tapi besar impaknya. Betul. Baik Tuan. Bila bercakap tentang teguran sebegitu kan, yang berbentuk menyindir ni, ini satu benda saya tidak suka Tuan. Saya selalu nampak setting ni di mana-mana sejak waktu saya masih belajar di luar sekolah apa semua. Bekerja ni tidak lagi lah. Saya masih baru kan. Tapi bila saya nampak kan macam case bully lah. Especially waktu saya masih student. Orang sekeliling ni kan dia jadi senyap. Dia macam buat tak nampak. Dia macam tengok strikes ya. Dia langsung dia tak mau akui benda tu berlaku. And then kadang, sorry to say lah, orang atasan pun, especially cikgu atau lecturer, kadang mereka, tiada apa-apa waktu dong macam tolak benda tu ke bawah kapet. Dorang tapuk benda tu. Jadi macam mana ni Tuan kalau sudah sampai tahap begini, apa Tuan boleh bagi cadangan kepada mangsa-mangsa sebegini? Okey, itu sebenarnya yang kita lihat lah. Bila sesuatu berlaku, apatah lagi kalau masyarakat ataupun saksi itu diam, itu bukan natural. Ada something wrong dalam keadaan berkenaan. Dan kita dapati bukan saja dalam institusi, malah di masyarakat luar itu pun kita dapati ada masyarakat yang memang tahu itu salah, tapi dia mengambil pendekatan diam. Jadi sebenarnya apa yang menyebabkan mereka itu diam? Jadi sebenarnya tindakan mereka diam itu kan boleh menjadi ruang yang lebih selamat kepada si pelaku. Betul. Di mana pelaku rasakan, tiada yang berani tegur saya, maka dia akan menjadi jadi. Sebab itu dalam garis panduan yang kita sediakan di UMS ini kan, saksi boleh membuat aduan. Kalau diri takut, kalau yang ni mana-mana saksi saja yang ni kan buat aduan. So bagaimana keberanian itu boleh timbul kan adalah di pihak kami sediakan satu aduan yang selamat. Jadi organisasi sehat bukan bila tiada masalah sebenarnya. Jangan kita cakap jabatan ini tiada aduan. Maka jabatan ini bagus. No. Sebenarnya bila orang berani bila orang berani bertindak terhadap masalah, itulah yang menunjukkan bahawa organisasi itu lebih sehat. Bahawa mereka tidak menyembunyikan sesuatu. Betul. Itu lebih sehat berbanding yang diam tanpa riak, tetapi dia seperti telur yang tunggu pecah. Duri dalam daging. So, jadi diam itu jangan dianggap sesuatu yang baik dan juga jangan dianggap itu sesuatu yang neutral, bukan. Tetapi di sana yang paling penting adalah keberanian, bukan saja kepada yang menjadi mangsa, tetapi juga kepada netizen, kepada mana-mana saksi untuk membuat aduan. Jadi itulah kan Tuan yang membezakan antara organisasi yang betul-betul baik, dengan yang nampak baik tapi sebenarnya tidak baik sangat. Betul. Jadi kita kena faham bahwa organisasi yang diam tidak semestinya dia baik. Tetapi organisasi yang banyak aduan tidak juga semestinya jahat. Tapi selalunya apa yang kita dapati untuk jadi organisasi yang baik, aduan itu adalah indikator. Indikator kepada menjadi lebih baik daripada disembunyikan dalam kapet. Betul Tuan. So kalau langsung tidak aduan, ganjil juga kan. Style lah kan. Tapi ada yang mengatakan yang kita dapati kan dalam pengalaman di bahagian integriti, ada yang menyatakan jangan
bercakap atau laporkan atau membuat aduan, nanti image kita tercalar, nama kita malu nanti. Betul. Nama kita akan terjejas dan sebagainya kan. Jadi kita pikirkan dan kita telah sampaikan kepada mereka sebenarnya yang menyebabkan nama lebih terjejas itu bukan disebabkan buat atau tidak aduan. Tetapi dengan keberanian itu akan menjadikan organisasi itu lebih berimage dan lebih dihormati. Bukan dia menjatuhkan, tapi dia membetulkan sesuatu yang tidak betul. Betul Tuan, kalau setiap pihak, setiap organisasi memeluk tubuh sendiri, benda itu akan membiarkan Tuan. Betul. Sebab dia akan jadi normal. Kalau si A membuli, lepas itu semua orang senyap, maka si B akan memulakan bully yang kedua. Sebab dia akan beranggapan bahwa si A boleh buat, kenapa saya tidak boleh buat? Itu bahaya. Baik Tuan, bercakap tentang soal bahaya ni kan, dalam dokumen UMS sering disebut tentang perkataan kerahsiaan. Kenapa kerahsiaan ni sangat penting bagi Tuan? Okey, kerahsiaan itu sebenarnya kan bertitik tolak tentang kepercayaan. Jadi kepercayaan itulah sebenarnya mata wang yang paling penting bagi kami di integriti. Jadi kalau kerahsiaan tidak dijaga, maka kami dianggap tidak amanah. Jadi kerahsiaan yang sangat kami pentingkan itu adalah untuk memastikan bukan saja pengadu, tapi sebenarnya juga yang diadu itu kan betul-betul dijaga demi mempertahankan integriti dan juga maruah diri mereka yang terlibat. Jadi kerahsiaan itu adalah keutamaan kami, itulah mata wang integriti yang paling mahal. Betul. Yalah, siapa nak mau jaga privasi diri sendiri kan, walaupun mereka mau terbuka, tapi ada masa kita perlu lindungi juga kan nama kita Tuan. Betul. So nanti ada pihak lain ambil kesempatan kan. Betul sekali. Ambil kesempatan, lepas tu mungkin boleh timbulkan lagi isu lama. Bahaya je tu kan Tuan. Betul. Alhamdulillah ada juga lah bagian integriti untuk kita sediakan dasar pelindungan pemberi maklumat. Dan salah satu juga kita ada dasar yang sedang kita bincangkan sekarang kan tentang tata cara melindungi mangsa pendaraan seksual. Jadi semua proses itu sebenarnya akan menuju kepada kerahsiaan, menjaga kerahsiaan. Bagaimana orang yang menjadi mangsa pendaraan seksual berani untuk tampil kalau kerahsiaan kita tidak jaga? Betul. Bagaimana mereka boleh percaya adalah dengan konsultansi perundingan yang kita lakukan bersama mereka lah. Kita ajar tata cara yang selamat, bermula daripada kes itu dilaporkan, dan kalau dia melibatkan kes polis, kita ajar bagaimana laporan itu dibuat, dan seterusnya untuk tindakan perundangan yang kehadapan. Jadi dari awal sampai ujung tu memang dibagi bimbingan lah. Memang kita akan bantu mangsa-mangsa yang tampil untuk membuat aduan. Oke Tuan, kita berehat dulu sekejap. Jumpa lagi selepas ini. Kembali lagi kita di Studio 9. Baik Tuan, dari tadi kita berbincang tentang isu bully, gangguan seksual, kita ada sentuh sedikit. Tapi ada satu benda ni saya mau pick out lah. Budaya membiasakan, normalization. Kenapa Tuhan rasa budaya ni sangat berbahaya? Seperti tadi sudah saya nyatakan bahawa normalisasi itu memang sangat-sangat bahaya. Itulah saya ulang sekali kan, bahawa di dalam Akta 605, Akta Tata Tertib dan Secaj, Peraturan 21/1, dia menyatakan menjadi tanggungjawab kepada semua pegawai, bukan ketua sahaja, bukan dekan, bukan pengarah, bukan ketua pentadbiran, tetapi semua pegawai untuk menguatkuasakan peraturan di bawah Akta 605 itu, bermula daripada etika kerja sampailah kepada kefungsian sebagai seorang penjawat awam. Dan 605 itu saya pikir semua tahu dia adalah untuk badan-badan berkanun. Dan UMS badan berkanun, kita pegang Akta 605. Jadi kenapa budaya biasakan sahaja itu sangat berbahaya? Sebab
perkara salah yang diulang, kan? Diulang, lama-lama akan kelihatan normal, dan bila budaya rosak, orang baik sebenarnya mula rasa penat, dan Peranaya. dia mula merasa penat untuk menjadi baik. Jadi kalau itu berlaku, kita berharap kepada siapa lagi? Maka budaya biasakan saja itu, jauh-jauhkanlah, jangan jadi amalan kita di UMS. Kadang bila ada sifat tidak peduli itu yang menjadikan benda tu jadi teruk kan tuan? Iya, sebenarnya bukan saja tidak peduli kan, tetapi sebenarnya kembali kepada keberanian. Kembali kepada keberanian, dan ini sudah tiba masanya kita harus menjadi lebih berani, sebab kita sudah ada proses yang jelas. Kita tahu bahawa kita bukan berakhir di Akta 605, kita boleh bawa beyond daripada 605 kepada perundangan dan sebagainya. Betul? Kita semua ada hak kan tuan? Kita semua ada hak. Siapa mau jadi mangsa selama-lamanya kan? Betul. Baik tuan, tadi kita ada masuk sedikit tentang akta gangguan seksual. Ini mungkin soalannya agak twisted sedikit, agak mungkin ada pihak yang pandang negatif. Tapi pada pendapat tuan, adakah setiap pelaku gangguan seksual ni jahat orangnya? Okey, itu yang sering terbayang lah. Bila kami terima saja aduan tu kan, maka walaupun dia disampaikan serahasia mungkin kan, satu desas-desus yang sering kita dapati kan adalah aduan datang dengan persepsi. Aduan dibuat datang dengan persepsi. Si pelaku ni memang jahat lah. Itu persepsi. Memang jahat lah. Jadi seolah-olah kan, ya itu sebenarnya apabila kita mendapat satu kes, kalau kita tidak lihat secara balance, di mana boleh menimbulkan bias berat sebelah. Jadi bila kita terima, ini satu gangguan seksual, pertama sekali kami yang mengendalikan kes itu, kami kena neutral. Kami kena neutral. Apatah lagi kalau gangguan itu yang bersifat ringan, tidak menyebabkan fizikal, pendaraan dan sebagainya kan. Mungkin hanya senggol-senggol, mungkin hanya perkataan kan. Dan akhirnya orang label yang si pelaku itu kan, yang dilaporkan itu jahat. Jadi di sana kami berhati-hati. Jadi kadang-kadang tidak ada yang gagal ada yang gagal memahami sempadan sebenarnya. Yang dikatakan jahat ataupun tidak jahat dalam konteks gangguan seksual itu kan. Ada yang menyalahgunakan kuasa, ada yang dibesarkan dalam budaya toksit. Sebab itu pendidikan hormat sangat penting. Kita kena wujudkan di UMS supaya kita tidak mudah memberi persepsi bahawa hanya mereka yang jahat itu sahaja sebenarnya yang melakukan kesalahan, penyalahgunaan. No, orang baik juga apabila dia tidak tahu sempadan boleh jadi jahat. Itu yang kena paham. Jadi di sini jelaslah, bukan orang jahat saja boleh buat salah, siapa-siapa pun boleh buat salah. Iya, secara betul. sedar atau tidak. Betul. Jadi untuk mengelak benda itu kan, satu yang boleh kita ketengahkan, yang boleh kita budayakan adalah kita adakan suatu amalan harian kan, saling menghormati. Sebesar mana, sekecil mana, budaya hormat itu adalah landasan untuk menjadikan suasana pekerjaan itu lebih selamat, lebih aman dan lebih bertoleransi. Betul tuan. Jaga mata, jaga mulut, jaga telinga, semualah jaga. Betul. Kalau dari WhatsApp tuan macam mana? Yang melalui WhatsApp saja, tapi tidak sampai fizikal. Macam mana tu tuan? Sama, sebab bila dikatakan gangguan seksual itu boleh berlaku dalam banyak bentuk. Mungkin dari segi fizikal, mungkin dari segi gesture, mungkin dari segi macam WhatsApp ataupun penggunaan media sosial yang lain, dari segi penggunaan emoji. Boleh jadi gangguan seksual kepada yang lain. Jadi apabila gangguan itu berlaku kan, dia akan kembali kepada soalan yang awal tadi bahawa saya sebenarnya menghantar emoji itu bermain saja. Tapi sebenarnya tujuan dia itu kan sudah tersirat apabila emoji demi emoji yang dihantarlah.
Ini sebagai satu perkongsian ya. Kita dapat laporan. Dan bila laporan yang kami harapkan itu kan hendaklah jelas di mana, siapa dan bagaimana. Dia kena menjawab 5W ni dan 1H, how. H atau H itu how, bagaimana dia berlaku kan. Just elaborate yang itu kan. Jadi dalam konteks gangguan seksual tidak perlulah bukti-bukti yang seperti mana kesalahan yang lain kan. Hanya nyatakan di mana, bagaimana dan sebagainya kan. Tapi yang paling penting dalam WhatsApp tadi itu kan, dalam case yang saya ingin share itu adalah bila kita telusuri bukti-bukti itu kan, rupanya rentetan emoji yang dihantar itu kan memang ke arah gangguan seksual. Jadi kita dapati kalau sudah begini kan dan kita panggil, terbukti memang niat dia begitu. Jadi kena pahami gangguan seksual bukan saja lisan, bukan saja secara fisikal, bukan saja dari segi gesture, termasuk emoji. Memang checkmate lah kalau sudah kena dalam siasatan. Memang tak terlepas. Betul. Tapi kalau dia delete chat tu macam mana tu? Jadi macam mana? Kalau dia delete chat ke macam mana tu? Okey. Perkara ini saya fikir semua kena faham. Dalam WhatsApp ada satu menu kan. Dia hanya kita klik appear sekali, lepas itu dia akan auto delete. Di dalam aplikasi WhatsApp. Jadi kalau mana-mana di luar sana yang sering menghadapi masalah gangguan seksual, contoh dia gambar yang dihantar tadi itu kan adalah tujuan gangguan seksual, maka gambar yang menggunakan ikon tadi ya kita panggil one time ni kan pop up itu kan, ambil terus sebagai bukti. Dia memang WhatsApp sekarang memang ada satu feature dia memang dihantar dan tujuan dia bagi yang menerima itu kan lihat hanya sekali. Lepas dia lihat sekali dia kan auto delete. View once. Itu. So kalau yang itu kan nampak saja terus screenshot, jadikan itu sebagai bukti. Interesting tahu sekarang ni makin maju teknologi makin makin licik pula ya pengguna-pengguna sekarang ni. Dan seperkara lagi kan kepada yang saksi yang melihat be careful tentang gambar dan audio. Sebab zaman AI kan, zaman teknologi, kita juga menerima aduan-aduan bentuk audio, dan bila kita terima audio itu kan untuk dapati sama ada dia asli atau tidak kita memerlukan kepakaran lah. Dan kepakaran kita masih kurang kepakaran di UMS, tetapi di Cyber Jaya memang ada yang mengurus hal-hal yang beginilah. Dan juga ada beberapa agensi yang memang kita boleh harapkan dia kan untuk memastikan audio atau gambar atau video itu adalah asli. Jadi kita sebagai saksi bila melihat sesuatu jangan terus melompatlah. Jangan terus melompat. Si pelaku ini begini-begini. Sebab di sana kan kita ada satu garis panduan, kita panggil garis panduan fitnah. Niat awal kita adalah untuk melapor. Tetapi be careful di dalam menerima sesuatu perkara, terutama yang melibatkan media sosial lah. Betul. Nanti tidak lama dia menjerat diri sendiri pula. Betul. Baik Tuan. UMS ada polisi zero tolerance, tiada kompromi. Jadi dalam polisi ni apa mesej penting sebenarnya yang patut pendengar kita ambil tahu? Okey, zero tolerance bermaksud kan dalam konteks UMS kita tidak mau ada even satu pun laporan tentang seksual. Tentang bully. Sebenarnya kan zero tu maksud dia tiada langsung, tidak berlaku langsung. Jadi UMS mahu semua orang faham satu perkara, kecemerlangan akademik tidak bermakna jika manusia di dalamnya hidup dalam ketakutan. Itu message yang kita mau sampaikan. So, zero tolerance mean tidak berlaku. Kosong. Kalau berlaku, maksud dia kita telah mula menghadapi kerosakan itu. Kita sudah mula bertoleransi. So, kita cakap bully, gangguan seksual,
zero di UMS. Tidak boleh berlaku di UMS. Kita ndak Sebab kita toleransi. tidak mau warga kan yang berada di sini takut untuk datang belajar, takut untuk datang bekerja dan sebagainya. Kita ndak bagi muka sudah. Betul. Kita ndak bagi muka. Baik Tuan. Bila cakap tentang soal ndak bagi muka ni kan, saya mau tanya Tuan lah. Kalau Tuan ada boleh mengubahlah satu budaya dalam organisasi kita ni. Hari inilah organisasi hari ini, apa yang Tuan mau ubah? Okey, selepas lebih kurang setahun kita sudah genap setahun bahagian integriti di UMS, apa kita dapati kan yang kami rasa perlu kami ubah kan, kalau boleh serta-merta, even kami telah sampaikanlah dalam ceramah dan sebagainya adalah budaya takut bersuara itu hendaklah dibuang. Ya. Sebab kalau dalam kelas sekalipun kan, kalau kita berdiam, subjek yang disampaikan kita tidak paham. Apatah lagi kalau melibatkan tentang salah tata laku kan. Jadi kena berani bertanya, kena berani tampil untuk bertanya ataupun memberi aduan. Dalam konteks kami kan, katakan kita ragu-ragu tentang satu perkara, kami buka pintu kan, tanya kami. Boleh konsultasi dengan kami. Malah dalam setahun ini kan ada yang datang bertanya, dia cakap, adakah yang saya anggap salah ini betul? Jadi kalau beri kami khidmat nasihat. Jadi kami telah memberi khidmat nasihat. Apa yang dianggap sebagai salah atau betul itu sebenarnya status dia apa? Dan apa tindakan? Satu yang telah kami betulkan kan tentang beraninya orang datang dan bersuara itu adalah rupanya yang dia pendam sekian lama itu mungkin dia consider sebagai bully, dia consider sebagai sesuatu penganiayaan terhadap dia. Rupanya itu hanya yang kita panggil sebagai dia terkilat. Dan kita ada satu unit di bahagian pengurusan sumber manusia dipanggil unit Kilana. Jadi unit Kilanan itu adalah satu platform untuk mempertemukan dua pihak atau beberapa pihak yang merasa terkilan dan dicari jalan penyelesaian supaya mereka dapat bekerja dengan lebih mesra lah, lebih kepada pembangunan dan bukannya kepada arah-arah yang negatif. Baik Tuan, sebelum kita tutup episod kita hari ini, Tuan ada mau bagi kata-kata tak kepada penonton kami? Okey, terima kasih sekali lagi kepada saudari Amdarita dan juga Channel 9 ya. So atas undangan yang kami nanti-nantikan, terutama di dalam mengkabarkan tentang bully dan gangguan seksual. So pertama sekali jangan takut buat aduan, semada cara personal atau kita menjadi saksi mata, kan? Tampil. Kalau ragu-ragu tentang yang diadukan itu kan datang dengan kami kan, minta khidmat nasihat. Sebenarnya di bahagian integriti itu ada dua fungsi ya. Kami memberi khidmat nasihat dan kami memberi ruang sama ada untuk membuat aduan atau memberi maklumat. Jadi kalau memberi aduan, maksud dia adalah pengadu kena bersama dengan kami daripada mula kes itu kita ambil sampailah dia ditutup. Sedangkan memberi maklumat hanya bagi kami maklumat selengkap-lengkapnya. Maka kami akan mengambil tindakan. Jadi penutup saya pada hari ini kan, mungkin selepas podcast ini kami harapkan kita tidak terus mengubah sistem yang ada. Tetapi kita bermula kan, tetapi mungkin ada seseorang di luar sana kan, mungkin itu pelajar, mungkin itu kaki tangan, mungkin itu pegawai, mungkin itu ketua jabatan, atau mungkin sesiapa saja kan, mula berani bertindak dan bersuara. Betul. Itu pertama. Jadi mungkin ada ketua jabatan yang mendengar kan, akan lebih mendengar keluhan-keluhan staf. Kan? Siapapun staf itu kan, dengarkanlah. Ya. Mungkin ada rakan sekerja yang mula lebih berhati-hati dalam berkata-kata. Dan mungkin ada pelajar yang akhirnya sedar apa yang dialami selama ini sebenarnya tidak normal. Okay? Dan mungkin hari ini, podcast hari ini ada permulaan kepada perubahan yang lebih besar. Kerana budaya organisasi tidak berubah melalui poster yang saya pikir setakat ini sudah lebih 30 kami edarkan. Okay? Ia berubah melalui kita, manusia ni kan. Jadi melalui keberanian kecil, melalui empati kecil.
Jadi empati kecil itu maksud dia kita ambil tahulah rakan kiri kanan yang kita jalan setiap hari kan. Kita ambil tahu juga kenapa berlaku begitu. Kan? Juga melalui keputusan kecil yang dibuat setiap hari. Contoh dia setiap kali kita jalan ada sesuatu halangan. Dan kita dapati bahwa halangan itu sebenarnya ada tujuan tertentu. Itu pun sebenarnya adalah satu tindakan yang kecil yang kita lakukan kalau kita coba untuk mengubah keadaan yang tadi kan. Dan akhirnya integriti bukan hanya tentang tidak mencuri uang. Tapi sebenarnya integriti juga adalah tidak melukai orang lain hanya karena kita mempunyai kuasa atau kedudukan untuk melakukan bully ataupun gangguan seksual. Jadi ingat, integriti bukan semata-mata salah guna kuasa, curi duit, tetapi juga jangan melukai rakan-rakan. Siapapun rakan itu kan. Kalau bukan kita yang mula berubah sekarang, siapa lagi? Itu yang kita kena tanya. Dan sebagai penutup kan, ini 10 momen yang saya pikir sangat penting yang kita telah lalui sepanjang podcast hari inilah. Jadi perkara ini kan mohon kita dengar kan, kita pahami sama-sama kan, supaya kan bila kita dapati itu berlaku kan, kita tahu apa yang perlu kita lakukan. Pertama kan, diam kadang-kadang bukan normal. Jadi bila kita tengok semua diam, kita kena tanya diri, kenapa semua diam? Itu. Diam boleh menjadi ruang selamat kepada pelaku. Dan media massa telah membuktikan perkara inilah. Yang kedua kan, kena pahami ini kan, luka paling dalam tidak semestinya berdarah. Kalau luka kita tahu berdarah, kita tahu sesuatu telah berlaku. Tapi dalam konteks bully, gangguan seksual, sesuatunya luka itu akan terpendam. Dia tidak menunjukkan sesuatu tanda yang boleh kita kenal pasti serta-merta. Okay. Yang ketiga, budaya toksik bermula bila perkara salah mula dianggap biasa. Jadi sesuatu yang salah jangan dinormalisasikan. Okay. Yang keempat di sini kan, kita terlalu sibuk menjaga imej jabatan, institusi. Kan? Sampai lupa menjaga orang di dalam, manusia di dalam. Jadi selain menjaga nama baik institusi, karena jaga juga manusia-manusia yang ada di dalam. Okey, kemudian integriti bukan slogan di dinding, integriti ialah cara kita melayan orang sebenarnya. Jadi jangan cakap integriti itu adalah suatu kejujuran bila tiada melihat, tetapi kita kena lihat integriti itu adalah adakah dia bagi salam, adakah dia tersenyum. Adakah dia membawa sesuatu perubahan daripada yang semalam menjadi lebih baik pada hari ini dan akan jadi lebih baik lagi esok. Itu sebenarnya integriti yang lebih holistik ya. Kemudian yang keenam kan, mangsa bukan takut kepada pelaku, sebenarnya mereka takut kepada budaya. Selalunya kalau dalam konteks kita di sini kan, kalau saya laporkan ini besok lusa tidak dapat sesuatu perkara. Dia lebih takut budaya itu sebenarnya. Dan yang ketujuh, sebenarnya orang baik sudah penat. Okay. Kita dapati ya, bila kita tanya, saya tidak melapor, saya lapor, seperti mencurah air ke daun keladi. Sampai ada yang berkata begitu. Jadi bila sistem terlalu lama mempertahankan keselesaan, yang jahat pun dinormalisasi, anggap saja baik, asal image baik, jangan. Nanti orang-orang yang baik kan akhirnya juga akan menjadi jahat seperti mereka yang itulah. Okey, kemudian yang 8 kan, Indonesia hebat bukan hanya melahirkan graduan pintar, tetapi manusia yang selamat. Kalau pintar pun banyak dapat flat, tapi kalau manusia di dalam dia tidak selamat, no use. Okay, dan yang second last, kuasa paling bahaya bukan kuasa jawatan, tetapi kuasa yang tiada empati. Ada yang hanya mau reputasi, hanya mau KPI, hanya mau dia number one dan sebagainya kan, tanpa empati kan. Dan kita telah melalui contoh-contoh seperti ini di UMS. Saya tidak mau sebut di mana, siapa dan sebagainya, tetapi telah berlaku apabila tidak ada empati, maka warga akan memberontak. Dan yang terakhir kan, perubahan budaya bermula apabila seorang memilih untuk tidak lagi diam. Ini yang paling penting. Jadi kita mau lihat perubahan itu sekarang. Kalau sesuatu yang tidak normal, sesuatu salah guna, apapun bully, gangguan seksual ataupun apa sekalipun penyalahgunaan kuasa dan sebagainya, jangan dia melaporkan. Kerahasiaan Anda akan dijaga dan sama-sama kita menjadikan UMS ruang kerja yang selamat,
ruang kerja yang gembira, dan ketika itu kita boleh berprestasi untuk meningkatkan lagi image UMS bukan saja di peringkat nasional tetapi juga di peringkat global. Terima kasih. Nampak terpaku rupanya. Baik Tuan, terima kasih atas perkongsian hari ini. Hopefully pendengar kita semua take note lah benda ni. Be brave, be mindful, be respectful. Jumpa lagi di episod akan datang. Bye.